Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ansari. Aijja 10 tarík Októbar 2025, cúkkurbaror hóbor. ART News. Hóboror surkí. Arakanor ekúlti maijjé dé bondukor gulí foijjé Rohingyar gat. Bangla Arakan címare BGB ye hángami hálot hísafe mani nozor raikké dakottí. Bormat nojuwan ókkolólla hifazoti nái hoi hóbor dari goijjé UNDP ye. Mali bajetor hát bari óiye dé étalla faisala goijjé UN cántir fouj hom gorí felaibálla. Hóboror tofsil. Gelle bicíbbaror raitta Arakan Bangla címa Ukhiyar Rahmat Bil címat Arakanor ekúlti maijjé dé bondukor gulí eggúa Rohingya ekzonor gat fori zohóm faiyé. Arakan Rohingya Salvation Army, ARSA edde Arakan Army, AA r mazé óiye hoi buzá zadde larái 3 góndar uore soillé, étalla címar elakat asé dé maincór mazé dor feida ói giyé goi. Larái ibát Arakanor e dakottí solaiyé dé bondukor gulí eggúa Ukhiya kemp 12t táke dé Muhammad Yaseror gat fori zohóm faiyé. Raitor 11 bazottí beinna 2:30 baze fán Falonghali címar elakat bondukor awaz ókkol fúna giyé hoiyé, ziyánolla Falonghalir manúic ókkol dore raite raitbór gúm zai nofare buli Falonghalir Union Chairman Gofuruddin Choudhuriye hoiyé. Címar e dakottí aiccé dé bondukor gulí eggúa Rohingya nojuwan ekzonor gat foijjé dé yíano fakka goijjé. Wakiya yían ói baade BGB címar fouj ókkole címar hifazot goríbolla címar hañsat toiyari gorí raikké buli hoiyé. Yían óilde Dhaka Tribunor report. Bangladecor címar fouj BGB ye Arakan Bangla címar hañsat asé dé Border Outpost, BOP, kemp bekkúnore akéri hóbordari forman niyalai di ítarar zimma ókkolore fura wokto ada goríbolla hókum diyé buli címar hóborot zahir goijjé. Ín baade atikká honó ekkán hálot feida óibo dé yían hoi faribólla intelligence hárkot ókkolo borái diyé buli hoiyé. Ar BGB ye címar hálotore dakottí nozor rakí címar awam ókkolor hifazotolla furafuri toiyari gorí raikké buli Ramu Battalionor Lieutenant Colonel Kazi Mehtabuddin Ahmode hoiyé. Gelle raitta Falonghalir Rahmator Bil, Damonkhali, Tengkhali, Balukhali edde Naikkancerir Gundumor Tomru Fosimfara camil címar hom az hom háñttan elakattí laráir zordar awaz ókkol fúna giyé hoiyé, raitor 10 bazettí beinna 2:30 baze fán bondukor awaz ókkol fúna giyé, lekin raitor 11 bazettí 1 baze fán bicí dhoóñr gorí fúna giyé buli hoiyé. Endilla awaz ókkol yar age honó woktot fúna no za, Arakanor ekule bicí dhoóñr larái óiye dé endilla lager buli Tengkhalittí ustad ekzon Kamaruddin Mukule hoiyé. Rohingya hátiyari dhái de AA r mazé larái ókkol noiya tokkát foóñicce goi, ziín Bangladecor hifazotolla sintar hálot óiye buli tobsora goróiya ókkole hoiyé. Ziínor babote larái óiye dé e dunú dagor torfottí aijjó honó ekkán kanuni zahér no goré. Yían óilde Deya Postor report. Bormat bolazuri militarit goladde étalla nojuwan 25 lakottí hámica hifazotir sintar samna gorá forer, ar 60 lak lóti manúic raitta bilkúl hifazotot nái de endilla mesus gorér buli UNDP ye hóbordar gorí boiyan niyalaiyé. Bormar fozzad ókkolor mazé mehfúz edde insáni zindigir sinta ókkol Bormat táke de hás gorí juain fuain ókkololla zeheni toklif aró bicí bori zargói buli hoiyé. Bormat deriye soledde tijaroti muckil ókkol, gór-bar eri diya ókkol, hifazotor sinta ókkol edde dor ókkole juan fuain ókkolor arzu ummitor mahrum dor sintattí uddár hoóde insáni hifazotor muthé háni ódde no, ítarar zeheni sehet uddá borbad ói zargói hoi hóbordari goijjé. Nojuwan háñt zonottú ekzon nizor hifazotor hámica sinta perecanot táka foredde endilla 10 zonot sair zonor uore raitta ekzon háliga aáza goitté mehfúz nái de endilla mehsús gorér hoói UNDP r boiyanot leikké. Juwan fuain bekkúnor tin borat gorí ek borat sinta perecan edde zeheni taklifot asé, iín bicí icca Bormar fozzá edde goribir cikar elaka ókkolor bútotti Keyat cótkara 60 zonor uore, Cíñ edde Arkanot cótkara 40 zonottí 45 zon lóti taklif iínot asé buli hoiyé. Hás gorí fozzatar afot bolazuri militarit golaibólla dóri nizar sinta edde ham hóros nái de e halotot fura decót zeheni sehetor kédmotor sohulot behód zoruri de yían bicí towajjo di zahir goijjé. Bicí icca nojuwan ókkol adomabazi cikar, bolazuri militarit borti gorar cikar yáto háilla ki óibo hoói nofaré de acá sára zindigi fottí din samna gorá forér, ziín Bormar nojuwan ókkolor zindigir hissá boni giyé goi buli UNDP Asia edde Pasifik elakar dairektar Kenny Wignarajaye hoiyé. Yián óilde Khit Thit Media report. UN ot sanda mali bajet nái de tolla fura duniyait cánti banai rakíbar fouj cótkara 25 zon homai fela forer, endilla intizam gorá foredde yían Amerikar modot hara loi bicí taluk asé buli UN or usoltokkar ofisar ekzone hoiyé. Cánti salamoti UN or foujor militari edde fulis 13,000 ottí 14,000 homai felaibó de endilla ítarar fouji estemalor saman ókkol dó wafes loi felaibó ar samaji UN adikari ókkol bicí icca hamottí mahrum ói zaibói buli hoiyé. 2025-2026 cánti banai rakíbar intizamilla bajet bekkúne 5,400 miliyon dholar ottí 1,300 miliyon Amerikaye dibó hoói acá goijjíl, lekin íinor eddók dibó de buli Amerikaye hóbor zanaiyé. Ar Julai macót 2 biliyon dibó hoói wada goijjé de íntí Sinaye cánti samalibar bajet 1,200 miliyon dibó de yíanor ummid gorá zar. UN e bekkúne faibó de bajetor bútotti cántir foujolla mukorar goijjé de bajet cótkara 17 dholar ottí homi zaibógoi. Dec bidecór tonzim ókkole Amerikattí moukar faida tuler buli President Donald Trump e hoódde deriyor Januarit dhola dorbarot foóñsi baade toi bar dec ókkolor bicí modot ókkol hári féillé. Ehón fura duniyair cántir salamoti intizami 11 wanottí nou wanor fouj ókkol cótkara 25 zon homai felaibó buli nam zahér no goré de UN ofisar ekzone hoiyé. Yián óilde AFP r report. Arakan Rohingya Television News or hóbor ókkolore diyan di fúni hósla afzai goijjó de yíanolla beci beci cúkuriya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.